Hello, hnub no na cov phooj ywg ne, yog hnub 8 hli ntuj vas thib 14, 2019 na. Kuv tus poj niam thiab kuv tuaj noj Chick-fil-A ne. Tshaib tshaib plab li hnub no ces wb ua hauj lwm ib hnub nkaus. Wb mus yuav quav qaib tag kis no sawv ntxov ces los txog ntua tsev xwb ces muab quav qaib nqa mus cia tas ces ncaj qha mus quaj lawm mus qhov thaum 2 moos 30 ces mus ua tsam no twb 3 moos tawm mam tau noj mov na. Hnub no ces tsis tau mus tsev li, cia li los noj mov qhov no xwb lawm na ces tseem yuav los noj hnub no. Ces koj niam koj pom nqa ntiav rau wb, pom nqa ntiav wb saib. Kuv tus poj niam mus nqa ntiav los wb noj xas las lawm na. Hnub no wb mus txhuam kaus hniav na, clean kaus hniav na. Los na, ces los tab tom los tshaib plab dhau lawm, ces ho los txiav kuv cov plaub hau, txiav kuv cov plaub hau ntawm lub niag lab plaub hau tod ces npaj no los ncaj qhov no ces los noj Chick-fil-A. Tseg ntev tsis tau noj Chick-fil-A ces tshaib plab lawm thiab, ces wb los noj Chick-fil-A na. Ces nej ntsia saib kuv tus poj niam puas zoo nkauj. Koj niam, koj noj mov dab tsi? Chicken nugget, noj nqa qaib xwb. Noj qaib xwb los? Ua li me nyuam yaus noj qaib xwb yom? Los sawv daws los los nrog wb noj noj teb. Yog li no na, nyob ntawm no na, cov no xas las na, cov no xas las ho nqa qaib nyob no. Nqa qaib ces nyob ob nyuag npov me no, ntsia mas yuav ntxim li noj tas mas yuav tsis tsau plab no, tab sis Meskas li Meskas yeej noj li no xwb tsau plab kawg thiab os. Kuv sim muab thuav seb ntxim qab na, kuv thuav tsis laib. Seb lawv ua plaub nyuag nraig zoo no xwb na. Plaub nyuag nraig no xwb. Kub noj tsau thiab na. Ces peb noj na, ces kuv li ntawm no xwb na. Noj Amelikas ces noj li no xwb tiag cov phooj ywg. Ces li ntawd na, sib ntsib dua na phooj ywg na. Kuv mus noj lawm.